I took accountability for the picture, but I did not post that video. I never intended for that video to be out to the public, and that's just what it is. I did message his wife, Chef Chi, messaged her. I gave her a full response of everything along with the timeline. Hey, my correct people, no be small thing o. The Americana wey get big bakasi, when the video when OBO take kneel down dey beg am, we no know wetin dey beg am for. Don cry come out o. Hey, she don cry come out o. E say Chioma and Davido fans no let am drink water drop cup. E say as things come be now, dem dey threaten, threaten and talk say dem go kpai her. Hey, hey, hey. All the way from Naija go buy person for Yankee. My correct people, I go drop the video for una, make una listen by una sef wetin she talk. According to her, she talk say since when that video leak, she talk say no be she do am. She say she get WhatsApp group when she and some of her friends, dem dey operate that group. E say na spiritual group. Imagine, dem don carry OBO go far, carry am go enter inside a spiritual group. Na there dem for come dey gossip. Na there dem for come put, na be say different video go even dey with dem, dey laugh am. And Chivido fans now, dem dey tell us say Chioma no mind, say the thing no dey bother Chioma. Ah, Chioma no even send sef. Apart from the video wey we see yesterday, when Chioma come dey give Davido some kind, whether na olosho vibe, I no know. If una say make una look this relationship, Chioma don try. E don try by all means make this relationship work by all means. Only one thing wey Chivido fans no gree understand be say na man when e want make dem keep am, na im dey stay one place. You no fit force am. You fit cook medicine for fire for craze person, but you no go fit force the craze person make e drink that medicine. Na im be wetin I just dey see for here so. It's only that Chivido fans, they are so adamant and they are so sentimental. Their own na one way. Anyhow, anyhow when e be, you must succumb to am like that. So now, this lady don come out now. Im talk say the Chioma and Davido fans, na dem be Chivido. Ehen. Say dem no let her drink water drop cup o. Say dem go kpai her. Say the kpai message wey she dey get every day, say she dey fear for her life. My correct, correct people, this is just the beginning. Because all this thing wey una dey see so, just give now to few months time, we go still hear another story. If e no be say na the one even worst pass this one, na small thing. Because when Anita O happen that day, whoever think say this kind thing go come up again? That is OBO for you. That is OBO for you. Whether na this Wizkid o, when Wizkid take shake them, una know say e drop that beggy beggy video when OBO dey cry. Wetin come make man go just cry? A whole big man. This one no be even say na poor man now. Dem go talk say maybe e dey beg for kpekus or e dey beg for something. Dem say na him be one of the richest celebrity for Naija. Who go come fit break him knee to the extent say e go come kneel down dey beg? Una no see kata dey comot for him nose? Na so tears and kata full am. To tell you say, no be say na Kambiakwa cry, serious one. Come dey beg woman like that. But wait o, this lady sef, every time she go come out, come make video. But she no dey tell us say wetin him dey beg for, because people talk say na kpekus na him dey beg for. E say at least, even though say na small, make e let am even test am at all. Na only this lady go fit come out, come clarify am. According to her now, she dey talk say she don negotiate with Chom Chom. E say e don negotiate with Davido wife o. Dem don negotiate about that video, because when Wizkid come drop that video, the thing really shake social media. And I no know why the Chivido fans dem dey vex well well why Wizkid post that video, because everybody dey post that video. That video don already, e go dey there forever. E no get as una go take do am. How many people una go fit go dey talk say una wan kpai? That video go ever dey there forever. E don enter internet o. Na im make say internet never forget. Davido children children, dem go grow come meet that video. There is nothing you guys can do about it. Even though when e be say the ladies delete am, a lot of millions of people, they don save that video. That na one thing wey be say una no know. So this lady now say e don negotiate with Chom Chom. That to tell you say Chioma dey in agreement with wetin all this Davido and all this babes dey do. I no know, because she now say she don negotiate with Chioma, she don chat Chioma for Twitter. Then a lot of people now dey talk say Chioma no dey for Twitter. How you come take chat Chioma for Twitter when be say Chioma sef no get Twitter account? At least that one don still bring small truth come and say, to tell una say Chioma no get a Twitter account. And na these same people now when they talk say Chioma no get Twitter account, na the same people wey be say that they use that same Twitter account say they carry fake news. When I dey tell una all along say all those people wey dey carry fake news, they say Davido don buy Lamborghini for Chom Chom, Davido don buy skyscraper for Chom Chom, and na so so that Twitter. Even that time when they talk say Davido don born another pikin, before they come bring the real video say e don born twins. Na that same Twitter na e carry the gist that time. Anybody wey no follow dem share that gist, because me myself, I talk say that gist na fake. Chioma no get Twitter. They talk say you be hater, you no like Chioma, you no wan make good thing happen to Chioma. So how come now una dey talk say she no get Twitter account, say the thing wey the lady talk say na lie na she talk? So me, I see some point for all these things when she dey talk o. I go name my point one by one. But Wizkid too do this one. Ah! Wizkid do this one. See as he shake a whole 30 BG. He hold all of them to ransom. No be their eye they take run go back to the girl page, go dey gbege am say they go kpai am. That means say all those one that dey tell us say Chioma, e no mind, e no care, e no send, the thing no dey bother am. That means say na lie una dey talk. Una just come dey deceive us for social media. Na be say behind the camera she dey cry, she dey see shege. Because if the thing no dey bother Chioma, what is the essence of you guys going to go dey, you know, dey badmouth the lady? As if say that one no dey enough, una dey talk say una wan kpai am. The lady sef, e still be like say sef na the well well. How person wey be say na most of these people, if you see them for ground, some of them sef, they no dey see food chop. People wey dey for Ojuelegba, abi when they dey Okokomaiko, go from that side, they tell you when dey for Yankee say wan kpai you. The something dey funny o, eh? You no fit carry the matter go give the people on top for there, the authorities wey be say dem dey rule the something. And all these Chi Chi fans, abi Chom Chom fans, una dey do Davido, una no dey do good for am, una dey cause more wahala for am. Even though say na him dey send una, dey give una giveaway, man, dey do all this thing. At the end of the day, if anything happen to that lady, na Davido neck na him dey. Because if anything happen to that lady now, maybe no be even Davido get hand for inside, another person take advantage of this situation. Say, God forbid, say something happen to am. Una know the kind work wey these people dey do now. And na those kind people wey be like say they do this kind work, wey go be like man wey change to woman, when they dey work for club. Una no see the kind dance wey Chom Chom dey dance yesterday. That dance wey Chom Chom dey dance for inside party yesterday, abi where she go celebrate her birthday, no be her eye she take dance that kind dance. All this one na in every way to pin Davido, make Davido no look aside again. For where? If you see Chioma now, she was struggling with that dance. No be her thing. She dey struggle. Some people talk say her waist don stiff, say her bakasi, the thing no dey shake. What did you expect? This one na mama wey don born three pikin. Wetin you expect? Na the situation wey she come find herself for life. If you can't beat them, you join them. She have no choice. She need to do everything to keep Davido. But at the end of the day, Davido is still not satisfied. If e be say as Chioma dey try to please am now, eh? She's trying her best. Because I see that video yesterday dey go viral. A lot of people dey laugh. See as e come be. If una see am, no be Chioma fault. Maybe her friends go still dey advise am say, you yourself, make yourself dey try now. Still dey give am some olosho vibe. Because dem themselves, dem know say na olosho vibe na Davido dey like. But even though say Chioma break him waist for Davido, my people, if e no be Panadol, e no fit be like Panadol. Davido dey used to all these people. E get style wey dem dey give am wey Chioma no fit give am. E fit be say e get wetin dem dey follow am dey do wey shame no go let am tell Chioma make e do the thing wey Chioma no go fit do. E no get how Chioma go dance, break e waist reach, do lap dance, do mocking style, do different styles for Davido wey be say e no go still find these people go their place. E dey used to them. You no dey see the circle. You don see am say all these people wey be say dem dey come give am all this scandal, say na normal girls. Na all those one wey be like say their head no dey house, when dem dey do some kind work, na im dey like. Una no know men. That thing don enter inside Davido blood. Na only inside, e be like say na deliverance. Na only that one fit change am. Because Davido me I dey see, I no think say e go fit change now till tomorrow. All of una go tell say yes, una want make the marriage scatter. I never see one person wey don advise Davido say make e stop this. Even some of the bloggers wey e be say dem dey work for am like the cutie, una don ever see where dem talk say, "Ah, Davido, no do this thing again. You are hurting this girl emotionally." No. Instead, wetin dem dey talk, dem dey advise Davido say make e dey do am, but make e dey caution of how e dey do am, make e dey do am hide, make e no let people know. And why the Chivido fans wey dem dey pretend like say dem love Nshoma, dem dey advise Davido, dem dey encourage am make e dey do am. Dem dey tell am say no man wey no dey cheat. So na so your own husband abi your own bobo, e go cheat finish, e go take the thing rub your face. All their side chick, dem go come dey yab you every time, dey disgrace you. Na so your own take dey cheat, since una see say una don put stamp say na so every man be. None of una dey advise Davido. Instead, una dey advise am in a wrong way. Instead, una go dey gbege the lady. Others dey see all this one. I no know whether e get other ones wey be say e don camp for one corner. Dem dey see all this video and all those things wey una dey do. Dem go just give this one now chance. When her own time don pass, before after how many months, dem go drop another new one again. Now, most of una dey vex say e disgrace Chioma, una wan make the marriage fail. So na person na e dey control Davido Igbola. Na we want make Davido marriage fail. Igbola no want make e marriage fail. Una don see say Davido even dey remorseful for all this thing wey e dey do. Na only damage control e come dey do. Instead, e go send the fans. Una don ever see am when e come out, come address the issue, talk say, "Ah, no be me dey that video. No be this one, no be the first one, no be the second one." The next thing go send una, give una small giveaway, una go dey talk, so una go kpai the person. Una go dey follow everybody dey fight for comment section. Eh? Una don see Davido say e show anything, say e dey sorry, e don clear the air one day. Who dey for that video? Shebi una talk say no be Davido dey for that video, say na AI. So why una come dey vex? Why una go pass back? Una go pretend for social media like all is well. Then una go pass back, go dey drag all this lady to the extent una dey talk say una wan kpai am. For abroad, na person go dey fear say dem wan kpai am. Just report the matter. Davido na obodo oyibo there, na dem for born am. So dem go write am for ground say henceforth na Davido hand na im the girl life come dey. If even though say na mosquito na im bite am, na OBO na im dem go ask. So una see am say una no dey help am. If I talk say the girl say the thing wey e do, e no do am well, say na how dem dey take dey talk am sef, say na e defame Davido, that video say na fake. Na that side na dem for born Davido na. E know the law better than me and you when e dey for inside obodo Naija for there na. Na to go sue am. The girl go pay for damages. Why Davido no wan pass this route? Why is he not addressing the public? Why is he not apologizing to the wife publicly the same way they disgrace the wife publicly? Why is he using media? It's not helping matters. E go only make things worse. See the lady now, na three mouths na e don talk. The first one, when the picture first come out, he talk say he with Davido, they just be friend o. E no gree, say they just be friend. After a few hours, the way wey una go to put fire for her bakasi, na she come vex. They come release this video. E come talk say whether na this one na all of una dey attack am for when be say dey beg for kpekus like small pikin. E come release that one. Small time now, e carry another video come out again. E dey apologize, talk say e no know, say na e friends na dem release that video. The picture, e go take responsibility of that one, but the video no be him. Three things now e don talk. And inside that video, e still tell us say e no know whether Davido is a married man. E say because Davido dey tell am say he is not a married man. Most of una, what una no know, Davido is a, most the whole world know say Davido is a married man. Davido, I'm not sure say e do court marriage. If Davido do court marriage, e go dey show for the whole world, as una wan make the whole world take know say he's married. If you want write anything for Google, you wan edit am, you go fit do am. Maybe na im make all those people no know whether Davido don marry. And moreover, Even though say they even know say Davido don marry, no be dem need to respect Davido relationship. Na Davido suppose know say he don marry, na he need to respect the relationship. All of una wey dey talk say Davido don marry, Davido don marry, why did they know that he's a married man? Most of una na from sugar daddy room, na una for dey write all those things. People husband, una camp dem for hotel, na there una dey write the thing. But they go come here because social media, we no dey see everything, and they go come dey tell say he's married. Number one, if he's a married man, he no even get wetin he suppose dey do for where all those kind people, all those kind people wey be like say, because if I look the people, Chioma even fine pass them. Chioma don reconstruct all her body. He don do back, he don do front. See the kind dance wey he dey dance yesterday. I say I come just dey shake, I come dey pity for am. Say, oh, this girl is just struggling. See am, eh? If you wan marry man or you wan date man, no follow the one wey be say na you love am pass. Just let the man be say na him love, na him high pass the one wey you get for am, because they will take advantage of that love. Na him Chioma dey suffer for Davido hand so. Davido know say na Chioma na him love am pass, in the sense that Chioma no know wetin he go do, but he be love Davido, but the situation don tire am, she no get choice. Wetin I go do? Where I go start from? Who I go go meet? Who go accept me? This could be the things wey dey ring for her mind. Apart from that one, she don't want to be a loser. Ah, if I comot today, this one go come enter. Many, many things dey wey e hold Chioma. Ocean be say she no dey feel anything. Na Dundee na she be. Even though say na Dundee na she be. At least Dundee sometimes they dey react. You never see all those mumu, some people wey they no dey turn, wey they be like Ibe. Sometimes e get where you go make them vex reach. They go react, they go charge. Not to talk of normal human being wey be like say e body complete finish. How you go tell me say Chioma, her brain no dey work? She no fit react, she no fit feel anything. Eh? How you go tell me like that? Except say they don cook am for inside, put am for inside pot, cook otumokpo for her head. So Chioma dey cry for her closet. And the evidence dey show, na im make the Chom Chom fans, they no dey let all these people dey rest. They go dey bombard them. They even dey talk say they go kpai them. This pain wey you put Chioma so, you go suffer put. Una go come corner dey pretend say she's not bothered. If una say make una still look am, I no see too blame them, the Davido for inside. Na Chioma, na him, that is the disrespect wey Davido dey give am so. Na she want am like that. What do you expect from a man wey be say marry you for a papa house instead of am to go marry you for your papa house? You can never see Davido elder brother wey they call Chioma come dey disrespect his wife like this now. Because he marry am properly. He give am the maximum respect. He find am go their place, go ask for her hand in marriage. They say private jet no fit reach the Chioma village, but e fit reach Calabar. Eh? Many women dey for inside that Adeleke family wey be say they don marry. I never see the one wey be say they don destroy. You want tell me say na Davido na him come be the richest for inside the Adelekes? Because na wetin Chioma want. That is the spirit of desperation. Na him make I no dey look am to be anything. He marry you for him papa house. Which respect he won't give you again? Na there the disrespect. Na there she bring her own self-esteem put for ground for Davido. Na him make am dey match am. After all, if he do am finish, he go send him fans make them go dey kpokpo the person. He go buy bag and then wristwatch take console you. Come dey do say you no send for social media, but for backyard you dey cry. If e be say the thing no dey bother Chioma, how come say the fans now they no let all the babes dey rest? They go dey kpokpo them for their DM. Chioma tell them say e dey worried. Chioma tell them say e no happy put. Una even know whether na Chioma and Davido na dem get in agreement for this thing. Some people be say that they do marriage, dem go talk say na open marriage. Una know whether na open marriage na Davido and Chioma dey do. If e be say Davido dey do him own come out now, maybe Chioma dey do him own low key, nobody know. Maybe na open marriage na dem do. Na him make una see am say anytime when the thing happen, Chioma go look like she's not bothered. So why una dey chop Panadol for another man headache now to the extent now una come dey talk say una wan kpai the person? And una first tell us say the video say na AI na e dey inside, say no be human being, no be dey inside. This same energy una take dey go dey drag all those people so, eh? Una take go dey drag all those people so, all those girls, abi all those ladies wey e don do something with, wey e don knack, eh? If to say una dey use the same energy for Davido, maybe for don change. At least with this kind public disgrace now, I no sure say e go still change. They say you cannot shame the shameless. Wizkid post that video now, suppose dey happy, because if he dey see all this thing, go dey shame. He no go dey do all this thing again. Na for una own good, na for una own benefit. Una no suppose dey vex. Only Wizkid see am, all of una stand still. Wizkid no need blogger to work for am. E no even need fans to work for am. Only him mouth, only one. Wizkid, only one na him go throw away, everywhere go scatter. Imagine all the bloggers dey gang up against am. All the 30 BG, Chief Vido, QT, Tunde, all of them, they gang up against only one person. Wizkid na only him mouth e take finish all of una. Now no be una eye una take run go meet the lady dey talk say una go kpai am. Just dey tell person say you wan kpai am when e dey for Yankee. Davido know the law na. I be say that lady don rich finish, big celebrity like that. Ah, e go go. As I just dey for here now, one big celebrity go just come talk say, "Ah, Lady G, I wan kpai you." Ah, I don reach o. I don get evidence because Davido sef don take him mouth talk am say he dey send him fans make dem go dey, you know, go dey gbege people, go dey boo boo dem, go dey tell dem wetin dem no suppose tell dem. Na he take him mouth do video. The girl go carry the evidence come out. Maybe from there go bring other video come out wey with Davido get. He no get wahala with anybody before. The only person wey he get wahala with now na Davido, and na he send the fans. They go write and put for record for there. No need to come dey make video. For me, I still dey feel say na clout chase. Na she herself wan clout chase. How you go talk say you don negotiate with Chioma? Wetin you come tell Chioma? Una talk say no be Davido dey for that video, say na AI. How the thing come take dey bother una? Even the Chioma sef, when I see am when she dey do that, whether na lap dance yesterday, I say na AI be this. This one no be Chom Chom wey we know, because Chioma fans talk say she don't like the camera, she's very quiet and reserved. That one be like person wey quiet and reserved. Without being too selfish and sentimental, make we no go only dey talk say, "Chioma na disgrace. This one, you know, Davido dey disgrace Chioma." Na so so Chioma, Chioma, Chioma na dey think of. Una sef no dey think am say as Davido dey disgrace Chioma, na so e dey disgrace his children. Who go gree? You go gree to see your papa say e dey kneel down dey beg woman for kpekus like that? No be only that one. Anita do him own, put am for one corner. And more are still yet to come. How many people una go fit go dey talk say una wan kpai? How many una go fit drag? How many years una go fit continue like this? Because Davido wey me I dey see, e go do this thing till e go get white hair for hair. E no ready to stop now till tomorrow. Because e know say people dey wey e back me up. I can do anything, anything undoable. Dem dey my back. E get squad. So with that one, e go say, how long una go do this one reach? Dem no dey think of the children mental health. All those video wey una dey see so, una talk say make we no talk, Chioma is okay. E children too, e dey affect them. If dem dey for school, na other children fit take am dey laugh them. Your papa wey be beggy beggy kpekus, wear strawberry pyjama. That strawberry pyjama wey Davido wear, na woman own na. Na no see say na woman own. Man dey wear strawberry. Na no see say na woman. E be like say na the lady own, na him even wear sef. Listen to the video when the lady for talk am now. He say when he was begging me, that mean say na OBO dey, she confirm am when he was begging me. He say the picture wey dem take when he hug am. He say that one he agree. He say, but the other video when he was begging me, no be him post am. He no talk say no be OBO dey there. So na there some people eye for clear say he really na him dey there. Shebi una dey talk say na AI, na AI. Why the thing come dey bother una? So my people, make I leave the matter and the tori for here. Davido and Chioma no dey let us dey see road for social media again. Eh? Every day, e must get one news or the other. Make una listen to wetin she talk o. I go leave una for here today. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe o. Click the notification bell so that you no go fit dey miss any of my gist o. Have a blessed day. Bye bye. Hi guys. So, as everyone knows, this video that someone leaked in my camp, or who was in my camp, as you would say, is resurfacing on the internet with this little rap beef situation. And I'm getting every day. And Nigeria, I love how hard you go for this person. You know, he's a great artist, but is OD. And I really do think that you guys need for me to come tell you that I had no intentions of disrespecting anyone's wife, anyone's family. I said what I said. That video being leaked, I took accountability for the picture, but I did not post that video. I never intended for that video to be out to the public, and that's just what it is. I did message his wife, Chef Chi, messaged her. I gave her a full response of everything along with the timeline. I let her know respectfully my intentions were to never disrespect her or anything she has going on. As much as I'm dealing with I know she deals with, you know, 10 times more what I deal with. At the end of the day, I'm a girl's girl. I'm for women. And this is just a situation that should not keep continuing to happen. I shouldn't have to tell you guys that I have reached out to her, but I am, just so you know, because everyone's still attacking me. Oh, apologize. You guys, the first day that this happened, I reached out to her and I let her know. Please. My tears.